Mensen en lichaam. De baby. Het been. Het bloed. De borst. De broek. De broer. De buik. De buurman. De buurvrouw. De enkel. De heup. De kennis. De oorbel. De pols. De wenkbrauw. Het dier. De dochter. De familie. Gapen. De gast. Het gezin. De hals. De hand. Het hart. De hoed. Het hoofd. Het huwelijk. De jas. De jongeman. De jurk. De keel. Het kind. De kist. De kleren. De knie. Het lichaam. De lip. De maag. De man. De man. De mens. De moeder. De mond. De nek. De neus. Niezen. Het oog. De oom. Het oor. Het pak. De partner. De persoon. De poot. De rug. De schoen. De schouder. De tand. De tante. Terug. De tong. De vader. De vinger. De voet. Het volk. De vriend. De vriendin. De vrouw. De wang. De zak. Het ziekenhuis. De zoon.
de zuster,